Nenchara egokora bo. Omogano nore, omogano nore o Joseph Sterling, bagoteba abwatete engoko, akayerusia amarionyo, eka ekaetera through a lot of pain. Akamanya koyebwatoka, akang'ea koyerutera ebituma. Njabwate option ekairana koria ebituma ebi. Sometimes our leaders suppress us so much so that they can control us. Ibataete bakomite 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 to a point of desperation, eri bono oroche ng'a ati barabwo nabwo chisege. But in, in essence, ngoakana tore ebango. Amagenderero aya omaete, si tafadhali, etobwenerete koegwa amagenderero by force, as long as togoakana etax. Onye mbataeti gotoretera amagenderero, naintwe nabo togotiga goakana ebango. Lakini oroche omonto okwana iga omorari, igo bagoteba aye nomosari, igo otagete gosaria ense, otagete kobwatokania abanto, so paying tax is a must. And if we are paying tax, amagenderero is a must. Eki tari gento tobwenerete koebereria monto. Egento tobwenerete gokora, tobwenerete korigia chinchera chia accountability. Buna bono nkoe example, chiproject chionsi pi chia Kisii county chikoenana, tenders and procurement, we don't know the system. Ntomaeti ng'a okoegwa, the criteria behind it, intwe tokoigwa ng'a oyonde naire epaara gete, oyonde naire epaara gete. And there is kickbacks in these roads. Oroche oraegwe totebe 10 million orosie epara, oyo okoa nataete 30%, 3 million chiachire. Oria oria omorai ogokora eproject nere aria 20%, 5 million chiachire. So in essence, omorai oyo iga abwate only 5 million chiogokora eproject that was allocated 10 million. That's why we have substandard jobs, yes, and substandard projects isiko iga iga.